Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla, yeni bir modelle videolarımıza devam ediyoruz. Bu görmüş olduğunuz ayçiçeği modifini toka olarak öreceğiz. Detaylı bir şekilde anlattım herkesin örebilmesi için. Video biraz bilenler için uzun olabilir. Kısa videosunu da en yakın sürede hazırlayıp yükleyeceğim. Evet, son zamanlarda herkesin merak ettiği bu ayçiçekli olan tokanın yapılışı oldukça kolay. Herkes örebilir. Şöyle elimde olan iplerle kahverengi ve sarıyla başladım. Önce şunu örüyoruz. Bu ortası 5 sıra sık iğne. Büyük modifi için. Bu da küçük modifi için 4 sıra. Şöyle elyaf, silikon neyiniz varsa ondan biraz lazım, az 3 milim tığım, ipime göre uygun benim tığım, makasım ve hemen başlıyoruz. Şöyle 2 yapacağım. Evet, tek tek şuraları içine elyaf koydum, hepsinin de ezilip büzülmesin kullanırken. Örüyoruz madem, kullanışlı olsun. Takıldığı zaman 2'ye katlanma yapmasın. Şimdi ilk olarak büyük olandan başlıyoruz. 5 sıra. Sihirli halkayla başlıyoruz. Eğer büyükler için örecekseniz küçük modiflere gerek yok. Sadece büyük modiflerden örebilirsiniz. Evet, 3 milim tığım. Başlayalım. Sihirli halka bilmeyenler için şöyle göstereyim. Ya da nasıl kolayınıza gelirse zincir üzerine de başlayabilirsiniz. Bir tane zincir. 6 tane sihirli halkanın içine sık iğne örüyoruz. Evet, biraz yavaş anlatmış olabilirim. Ama ilk defa öğrenenler için çok rahat örebilecekleri video oldu. Renk eğer anlaşılmazsa yorumlarda belirtin. Açık renklerden örmeye çalışırım. Birleştirip bir tane zincir çektim ve aynı tepeye 2 tane sık iğne. Evet, 6 tane sık iğne örmüştük. Şimdi her tepeye 2'şer tane öreceğiz sık iğnelerimizi. Sayımız 12'ye çıkacak. Aynı yere 2. Bir tane sık iğne, aynı yere bir tane daha. Sık iğne sayımız ikinci sıramızda 12 tane olacak. Ortayı da sıktıralım. Şurayı da sayalım. 12 tane olacak. İlk baştaki sık iğnenin tepesine şu şekil bağlantımı yaptım. Bir zincir, hemen dibine bir tane sık iğne. Yan tarafa geçtim. Oraya da 2 tane. Bir tane tepeye tek örüyoruz. Diğer tepeye aynı yere 2 tane sık iğne. Bir tane tek, diğer tepeye 2 tane. Bakın hiç kesme yapmadım. Zaten toka küçük, hemen örülebilen bir şey. O yüzden baştan sona kadar anlatmaya çalıştım sizler için. Bir tane tepeye tek sık iğne, bir tanesine 2 tane. Yani bir örüyoruz, bir artırıyoruz. Toplamda sayın sıra sonunda 18 tane olacak. Bir üst sıra için bağlantımı yaptım. Bir zincir, hemen bir tane dibine sık iğne. Yan tarafa geçiyoruz, bir tane daha, 2 tane tek. Üçüncü tepeye 2 tane, aynı yere 2 tane sık iğne. Yan yana 2 tane tek örüyoruz. Üçüncü tepeye 2 tane.
Bu sırada sayımız 24'e çıkacak. Evet. 2 tane yan yana tek, 3. tepeye 2 tane sık iğne. 1, 2 taneyi ördük yan yana. 3. tepeye 2 tane, yani artırma yapmış oluyoruz. 2 ör 1 artır sırası. Ve zaten artırma sırasının son sırası bu da. 24 tane sık iğnemiz var şu an. Bağlantımızı yaptık. Bir zincir çekip sık iğnelerimize devam ediyoruz. 4 sıramız bitti. 6, 12, 18, 24. Bu son sıramızda artırma yapmadan dümdüz sık iğnemizi örüyoruz. Her tepeye bir tane. Ve büyük modifin ortası bu şekil bitmiş oldu. Evet, artırma yapmadan 24 tane sık iğnemizi düz bir şekilde örüyoruz. İnanın şu tokayı örmek 1 saat sürmüyor. Şimdi anlatırken detaylı bir şekilde anlattığım için video uzun olmuş olabilir. Ama küçük modifinde tamamını ördüm. Yeni başlayanlar için göstermek istedim detaylı bir şekilde. Evet, büyük modifin bir tanesi bitti. Bundan 2 tane olacak. İçine elyaf veya silikon koyacağımız için evet, sıktıralım ve keselim. Şimdi hemen küçük modifin ortasına geçeceğiz. Şöyle terslerini kapatıp içine de elyafını koyup büyük modifin ortası tamam. Şimdi bu 4 sıra olanı öreceğiz. Aynı ördüğümüzün aynısı, sadece sıra eksik. Yine de onun tamamını anlatmak istiyorum. Tekrar sihirli halkamızı yapalım. Sihirli halka bilmeyenler için şöyle hemen göstereyim. Dilerseniz 3 tane zincir çekip örebilirsiniz. Bir tane zincir, sihirli halkamın içine 6 tane sık iğne dolduracağız. Aynı diğeri gibi başlıyoruz. Evet, bu toka modellerinin devamı gelecek. 6 tane ördükten sonra ortayı kapattık bakın. Şöyle bağlantımızı yapalım. İlk sık iğne tepesine. Bir tane zincir. Hemen dibine 2 tane aynı yere sık iğne örüyoruz. Sayımızı 12'ye çıkartacağız. Her tepeye 2 tane sık iğne. Sayımız 2'ye katlıyor burada. Her tepeye 2'şer tane sık iğnemizi örelim. Sayalım, 12 tane olacak. Evet, bağlantımızı yapıyoruz. Bir zincir, hemen dibine bir tane sık iğne. Yan taraftaki tepeye geçtik, 2 tane. Diğer tepeye bir tane. Bir tane örüyoruz. İkinci tepeye 2 tane sık iğne örüyoruz. Yani bir ör, bir artır sırası. Evet, sayımız 18'e çıkacak burada. Bir tane tek örüyoruz. Bir tane aynı yere 2 tane sık iğne örüyoruz. Ve artırma sıramızın küçüğünü yaptığımız için bu son sırasıydı. Bundan sonra sadece 18 tane sık iğneyi tek öreceğiz. Artırma yok. Bir sıra düz örüyoruz.
Diğer modifte de bir artırma sırası daha vardı. Bir ör bir artır sırasından sonra tek sık iğneyi örüyoruz artırma yapmadan ve modifimizin ortası bitmiş oluyor. Büyüğünde de aynı bunun devamı 2 ör 1 artır sırası düz ördükten sonra bitiriyoruz. Evet. Modifimizin orta kısımları bu kadar kolaydı. Bağlantımı yapıp bir zincir çekip ipimi kesebilirim. Şu sihirli halkanın ortasındaki ipi de mutlaka sıkıştırıp sağlamlaştırıp öyle kesin. Kesmeseniz de olur, içinde kalacak nasılsa. Küçük modiflerin ortasına da ben silikon koydum. Kullanırken ikiye katlamasın, böyle tok tok dursun diye. Evet, bu kadar kolaydı. 4 sırada bitti. Bunu da böyle ikiye katlayıp şöyle hazırlayıp geliyoruz. Toplamda 6 tane küçükten 2 tane de büyükten örülecek. İkişerli ikişerli kullanacağımız için bu da küçüğü. 24 sayımıza sarı çiçeğinin kenarından 12 tane küçüğü, 18 taneydi kahverengi yeri, ona da 9 tane. Evet, şimdi şöyle bakın, terslerini kapattık. İki tarafa da düzü. Bu kadar kolay mıydı diyeceğiniz bir model. Bir tane zincir ipimi sabitledim. Ben ister ayarlayın ister ayarlamayın. İplerden bir önceki sık iğneden başlıyorum. İpi saklaması daha kolay oluyor. Şöyle bağlantımı yaptım bakın. 2 zincir ilmeğimi alayım. Şu ipleri saklayayım. İlmek alıyoruz. Yanındaki sık iğne tepesine bir de arkadakinin aynı sırası. Bakın aynı tepe. 3 tane fıstık dolduruyoruz. 3. Kapatıyoruz. En son zincirdeki ilmeği kapatmıyoruz. Ve hepsini aynı anda kapattık. 2 zincir. Hemen dibine bir sık iğne. Tekrar 2 zincir. Yanındakine batıyoruz. Bakın sayıların denk gelmesi için bu batışlar önemli. Sık iğne ile tutturduk. Şimdi tekrar yapalım. 2 zincir ilmek aldık. Bir öndeki bir arkadaki modiften geçirdik tığımızı. 3'lü fıstık yaptık bakın. Zincirdeki duruyor. Kapattık hepsini. 2 zincir. Hemen bir sık iğne. 2 zincir. Yanındakine batıyoruz. Dibindekine değil, bakın yanı. Hizasının arkadaki modiften de geçtikten sonra bir sık iğne 2 zincir. Eğer bu tek tek batmaları karıştırmazsanız sayınız, modifiniz tam olacaktır. 24 tane sık iğne vardı kahverengide. Şimdi sarıda böyle her tepeye birer tane batarak 12 tane sarı bu çiçeğimizin kenarlarını yapacağız. Bakın 1, 2, 3. Kapatıyoruz. Tekrar kapattık. 2 zincir. Dibine bir sık iğne. 2 zincir. Yandaki sık iğne tepeye batıyoruz. 2 zincir. Tekrar yandakine geçip üçlü fıstık örüyoruz. Fıstığı ördükten sonra sadece zincirdeki ilmeğimizi hemen kapatmıyoruz. 2 zincir sık iğne ile battık. Zaten böyle düz durduğu zaman arkadaki de otomatikman tam karşısına geliyor.
Üçlü fıstığımızı ördük. Kapattık. 2 zincir, hemen bir dibine bir sık iğne. Tekrar 2 zincir sayalım. 2 zincir, yandakine bir sık iğne. 2 zincir, yanındakine bir fıstık. Üçlü fıstık. 2 3. Kapattık. Zincirli olan duruyor. İkinciye kapatıyoruz onu. Orası anlaşılmıştır herhalde. Görmüş olduğunuz gibi kolay mı kolay. 12 tane olacak bu sarı örgümüzden. Evet. 10 tane yaptık. Şöyle biraz silikon arasına koyalım. Çok böyle taş gibi de yapmayalım. Evet, silikonu da koyduktan sonra devam edelim. Son 2 taneyi de örelim. Hemen yan tarafına bir tane sık iğne. 2 zincir ilmek alıyoruz. Yanındaki tepeye üçlü fıstık. Kapattık. 2 zincir. Dibine bir sık iğne. 2 zincir ve son fıstığımıza geldik sıra. Evet, 11 tane oldu. 2 zincir ve sonuncu fıstıktayız. Eğer tepelere batmayı karıştırmazsanız sayınız denk gelecektir. Ne eksik ne fazla. Ve sık iğne ile bitirdik. Bir zincir çekip ipimizi burada kesebiliriz. Bu ipi de sağlamlaştırdıktan sonra dibinden kesmeyelim, içinde gezdiriverelim. Kaybolur içinde. Hem daha sağlam olur, kullanışlı olur. Şöyle geçirelim herhangi bir yerinden. İçinde dursun fazlalığı. Evet, büyük motifimiz bu kadardı. Sarı yerlerden, fıstıklardan 12 tane oldu. Şimdi geçelim küçüğüne. Hemen onu da göstereceğim. Örgüye yeni başlayanlar için kolaylık olsun. Terslerini birbirine şöyle kapattık bakın. Düz tarafı bize, diğer tarafta da düz tarafı. Sık iğne ile birleştirdik. Fazla ipleri yine arasına koyalım. 2 zincirden sonra yandaki tepeye üçlü fıstık. Kapattık. 2 tane zincir, tepeye bir sık iğne, tekrar 2 tane zincir, yandaki tepeye bir sık iğne. Sadece fıstıkları kapattıktan sonra kapatırken yanda çektiğimiz bu 2 zincirli tepeyi ilk seferinde kapatmayın bakın. Şimdi evet. Ona dikkat ederseniz çok düzgün olacaktır örgünüz. Hemen yan sık iğne tepesine geçip sık iğne. 2 zincir ilmek alıyoruz. Diğer tepeye ve arkadakini de unutmayalım. Sırası şaşmasın. Evet, sık iğne tepeleri önemli. Evet, bu kadar kolay. Öğrenenler için kolay, yeni başlayanlar için biraz zor olabilir. Üçlü fıstığımızı yapıyoruz. Birleştirdik, 2 zincir. Evet, ama bu tokalarda çok da güzel duruyor. Evet, mutlaka örün. Anlaşılmayan bir yeri olursa da videolarda belirtin. Yorumlarda daha detaylısını, daha yakından, daha
rengi belli olanından tekrar video çekip hazırlarım. Evet, silikonu da koyalım. Bu küçüklerin kenarlarında fıstıklar sarı iple ördüğümüz 9 tane olacak. Çünkü kahverengi yeri 18 taneydi. Evet, en son yaptığımız sık iğne 18 taneydi. Sarıya fıstıklı yerimiz bunda toplamda 9 tane fıstıklı yerimiz olacak. Üçlü fıstığımızı yaptık, kapattık. İki zincir, tepeye bir sık iğne. Büyükle örülüşü aynı, batışları aynı. Sadece sayı farkı var. Evet, bunda 9 tane fıstıklı yerimiz, büyüğünde 12 tane fıstıklı yerimiz. Dilerseniz hep büyükle ya da hep küçükle örüp bitirebilirsiniz. O size kalmış. Şöyle ipi kesip sağlamlaştırdıktan sonra şöyle motifimizin içine de gizleyelim. Evet, bu küçükten de bize 3 tane lazım. Bir tane büyük, 3 tane küçük. Hemen başlayalım. Herhangi bir yerinden ama ters tarafından sık iğne ile tutturduk. Şimdi büyüğe 8 tane zincir. Ve tam karşısına ortalıyoruz. Diğer ucuna da sık iğne ile tutturduk. Modiften modife de 20 tane zincir çektim. Evet. Şöyle tutturuyoruz. Şimdi küçük modifte 6 tane zincir çektim ben burada. Tam ortaladık. Diğer tarafına da sık iğne ile tutturduk. Şimdi 20 tane zincir daha çekiyorum. Evet, 20 zincir, tam ipinize göre de uzunluğunu da ayarlayabilirsiniz. 6 tane zincirden sonra ortalıyorum. Diğer tarafına da sık iğne ile tekrar 20 zincir. Ve son modifteyim. Şöyle ters tarafından batın, mutlaka ters tarafına gelsin bu zincirli yerler. Şimdi bu sonda da aslında hiç gerek yok ama ben şöyle 10 tane zincir çekip öyle bitirdim. Saçı ördükten sonra lazım olabilir uç tarafına diye. Evet, bu kadar kolay, bu kadar da güzel. Mutlaka örün, kullanın. Çocuklarınıza, gençlere, kendinize dilediğiniz renklerden, dilediğiniz motiflerden, istediğiniz motiften de örebilirsiniz. Ama böyle koton iplerle, güzel renklerde, orası kendinize kalmış. Teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.